Diyos marhay na aga po sa indogabos mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod na po kita. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Prayer to our Mother of China. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church, Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for us. ipamibi na po niya to ang Orasyo Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw, kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean minaan padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika, mamumoto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ngunyan po Sabado sa enot na semana kan Adviento. An mga intensyones po kan sa tong Santa Misa iyo an mga minasunod. Pasasalamat dolot ninda Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, Tess D. and family, Mr. and Mrs. Edgardo Gregorio, Attorney Nathaniel Nino Tang, Rene Baldo and family, Susan Villanueva. Mga espesyal na intensyon for good spiritual, physical health, and safety of my family, dolot ni Rosie B. Azopardo Cantara and family. To pass the exam, dolot ni Dion Epiphany Andueza. Para man sa mga espesyal na kahagadan ni Rowena Lee, Bianca Luis Lee, Cheska Joy Lee, Rosa Tang Lee, Mr. and Mrs. Edgardo Gregorio. Para sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Rosalina Rosario, dolot ni Emma Chan, sa kalag ni Froilan, ni Rosie B. Azopardo Cantara and family, sa kalag ni Justin Raymond, dolot kan Sanyosa family, sa kalag ni Milagros Isidoro, dolot kan Fedelino family, sa kalag ni Father Jose Joy, dolot kan Romero Guevara family, sa kalag ni Luciano kan Lansangan family, sa kalag ni Jaime Senior Lucia kan Ayala family, sa kalag ni Simona ni F&S Velasco, sa kalag ni Robert C. Calderon, dolot kan Calderon family, sa kalag ni Epifanio Millares, dolot ni Erica May Millares, sa kalag ni Rosemary Nestor, dolot kan Batong and Jocaresa family, sa kalag ni Antonio, dolot kan Diaz and Batong family, sa kalag ni Rodolfo and Nemesha, dolot kan Reginaldo Escolano family. Banwaan ng Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kanang banal na misa. Good morning. Morning, Father. Sa ngaran kanama kanaki asin kana Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw na Sabado kaya kita nagkakatiripon sa pag-omaw sa satuyang mahal na ina si Nuestra Señora de Salvación. Siring man sa aldaw na ini sa tuyang ginigirumdum ang memorial ni San Juan Diego. An saro kan pinahilingan kan sa tuyang mahal na ina duman sa bulod kan tipiak na kung sain sa iyang cloak na imprinta
itong imahen kang Nuestra Señora de Guadalupe. Kaya dumanagpuon an sa tuyang pagdebosyon digdi kiina sa iyang titulong Nuestra Señora de Guadalupe. Sa pagnulot na po kaining Santa Misa, hagado niya to sa satuyang kagurangnan an tabang sa satuyang mga pangagaipo. Asin mag-omaw kita sa mahal na Diyos, sa mga biyaya na sa tuyang padagos na inaako. Midbidon ta, an sa tuyang mga pagkukulang, ihaga din inintawad sa mahal na Diyos, tanganing magtanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi nagkukumpi sa lako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, talagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa tuwan Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagparan. Amen. Mahera ka, kagurangnan, mahera ka, Kristo. Kristo, mahera ka, kagurangnan, mahera ka, kagurangnan, mahera ka. Mamibi kita. O Diyos, sa pagligtas sa katawohan, hali sa kamugtakan, indaan na pagkabuhay, pinadaramoan sa imong bugtong na aki sa kinabana ini. Maimbod mong iwaras sa mga naglalaom, at grasya kan sa imong langit no na pagkaherak, tanganing makamtan mi ang premyo kan tunay na katalingkasan. Uli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as sinagahade sa pagkasaro, kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan, kan mga panahon. Amen. Enot na babasahon, hali sa libro ni Propeta Isaías. Banwaan ninsyon, mga nag-eerok sa Jerusalem, daina kamo magtangis. Ang kagurang ng Diyos, mahiherak sa indo, kun madangog niya ang sa indong inagrangay. Kun madangog niya ang sa indong pag-apod, sisimbagon niya kamo. Kun itinaos sa indo nin kagurangnan ang tinapay nin kasakitan, asin ang tubig nin kahaditan, siya na sa indong paratokdo, daina sagkod paman magtatago, asin mahihiling kan sa indong mga mata, an sa indong paratokdo. Magbirik man kamo sa wala o sa too, sarong tingog, hali sa likodan nindo, madadangog kan sa indong talinga, iyo ini an dalan, sunuda nindo. Ipapadaranin kagurangnan an oran para sa banhi na sa indong isasabuag sa daga, asin ang trigo na minatubo sa daga, magiging mabinunga asin managom. Sa aldaw na iyan, ang sa indong mga baka, magsasabsab sa mahiwas na lantad. Ang sa indong mga toro asin asno, na ipinag-aarado sa uma, magkakakan nin inasinan na bahog. Sa ibabaw nin lambang halangkaw na bulod, asin bukid, magbubulos ang mga burabod nin sapa. Sa aldaw nin mangirhat na garadanan, pagkagaraba kan mga tore,
An bulan magliliwanag siring sa aldaw. An aldaw orog na magbabanaag siring sa liwanag nin pitong aldaw. Sa aldaw na an kagurangnan magbugkos kan mga lugad nin sa iyang banwaan, papaumayan niya ang mga kulog na iwinalat kan sa iyang padusa. Tataramon kan kagurangnan. Paladan ang naghahalat kan pagdatong nin kagurangnan. Paladan ang nagahalat kan pagdatong nin kagurangnan. Pag umawon ang kagurangnan, ta siya marahayon, mag-awit sa Diyos. Siya maugayon, maninigong pag umawon. Palada, Pinatindog nin kagurangnan ang Jerusalem, ibinalik ang mga nabihag na mga taga-Israel. paladan ang nagahalat kan pagdatong nin kagurangnan. Rinarangan niya ang mga pusong nasasakitan, pinapaumayan ang sa indang mga lugad. Nabibilang niya ang mga bituon sa langit, lambang saro inaapod sa sadiring ngaran. Paladan ang nagahalat kan pagdatong nin kagurangnan. Dakula ang satong kagurangnan asin makakamhan, daing sukol ang sa iyang kadunongan. Ang mapakumbaba iniitaas nin kagurangnan, pinapasuko sa alpog ang tampalasan. Paladan ang nagahalat kan pagdatong nin kagurangnan. Ang pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong pagrokyaw kan espiritu, banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Naglibot si Jesus sa gabos na banwa asin baryo. Nagtukdo sa mga sinagoga, nagrurukyaw kan marhay na bareta nin kahadean, nagbubulog kan mga may sakit asin helang. Nahiling ang kadakol na mga tabo asin naherak sa inda. Ulit na nagkakarilibong asin nalalagalag siring sa mga karnero na daing pastor. Danga nagsabi sa iyang mga disipulos, an aanihon dakon alagad an paraani dikit. Kaya hagadon nindo sa kagrugaring na magpadara nin paraani sa aanihon. Asin inaponan sa iyang kagduwang disipulos, tinawanin kapangyarihan sa mga marumpot na espiritu, kapangyarihan sa pagpalaya sa inda asin man sa pagbulong, kan gabos na sakit asin hela. Sabi pa niya, dumanungo na nindo ang mga nalalagalag na karnero sa Israel. Sa sendong paglakaw, irukyaw nindo na haranina ang kahadean ni Diyos. Bulungan nindo ang mga naghehelang, buhayan nindo ang mga gadan, linigan nindo ang mga dauton, paluwasan nindo ang mga demonyo. Inakon nindo na daing bayad, itauman na daing bayad. Mga tugang marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good morning. Sa pagiling ko po ang mensahe na buot ipasabot sa tuya pong nadangog na ebanghelyo ngunyan aldaw nin Sabado, makukuha niya to digdi sa mga tataramon na isinabi kan sa tuyang kagurangnan sa sayang mga disipulos. Tulong bagay. An aanihon dakon, alagad dikitan paraani. Kaya mga G, sa kagsadiri, kan aanihon na magpadara ni dakon na trabahador o paraani. Enot, an aanihon dakon. Kadakol mo niyan sa kinapandaan nalilibungan, siguro darakan pagtios, o mga taong na ima nagtitios alagad nariribungan sa buhay. Dahil they feel that vacuum within themselves. Dahil tawara ang Diyos sa indang buhay.
You may have everything in life, kwarta, onra, alagad still you feel that emptiness within you because you don't have God in you. Kadako lang mga tawong arog kayan, usually, kadako lang kung na-encounter na mga tawong madulog sa imo. Ano, Father, ang dapat kong gibuhon? Despite what I have and enjoy in life, I still feel that vacuum, that emptiness within me. Kaya baga nakakadangog kitang istorya na successful na sa buhay, president, CEO, kisarong kumpanya, abogado na, doktor na, successful sa saydang profesyon, but later on, nadangog ta, naglaog sa seminaryo, as in, nagpadi. Igwamanin mga tao na, grabe na ang tigi-enjoy sa buhay, alagad, dai pa nang ganda ko kontento, tadai pa na ko aso Diyos sa buhay ninda. Iyan ang ibig sabihin kaini ang aanihon kadakol. Kasi kadakol kan mga tawong ngunyan ang nangangaipo kan Diyos sa saindang buhay. Kunyan sa nabaga po, Christmas, say nakatutok ang preparasyon kan tawo, bako man ki Kristo. Hilingan nindo dyan, maglakaw-lakaw po kamo sa mall. Ang mahiling nindong kadakla na image, bako man imahe ni Kristo, di ba? Imahe ni Santa Claus. Kaya may nabasa ako sa Facebook, kukulog naman ang buot na, nagsabatan si Santa Claus na tapos si Kristo. Sabi ni Kristo kay Santa Claus, maray ka pa ngaya, ikang tigaharalat kan tawo mo niyan. Naan kahulag, tunay na kahulugan kan Pasko, di ba? Ang pinakadakulang regalo nga ako unta ko niya na Pasko, iyo ang sa tuyang kagurangnan, ang regalo nin paratubos. Pero anong nasisibutan ta? Christmas party, manito-manita. Ano daw kaya ang iregalo ko sa manito-manita? Nuari na daw kaya itatao ni Father sa bonus. Oo. Diba? So 13th month pay. Anong pigpaparaharala ta pag Christmas? Bako man si Kristo. Kaya iyan siguro ang sa pagiling ko nahiling kan kagurangnan. Kaya sinabi niya ining kadakol an naanihon. Ikadua, dikit an paraani. Sabi kan sa rong librong nabasa ko, mission begins with compassion. Ang pagmisyon minapuon sa pagmate nin pakidumamay, sa pagmate nin pagkaherap dahil sa nahihiling tang kamugtakan kan sa tuyang kapwa. And that is precisely what happened digdi po sa satuyang ebanghelyo. Nahiling kan kagurangnan ang mga tao sa saindang kamugtakan, mga may sakit, mga naghehelang. Kaya sabi niya, garisinda mga karnero na dainin pastor. That was a feeling of compassion on the part of Christ. And that prompted him to send his 12 disciples sa kinapan. Tanganing darahon sa inda, ang barahay na bareta, tanganing magdaranin konsolasyon sa mga tawong ining nagsasakit asin nalilibungan sa saindang buhay. Meaning, you must have that compassion for you to be able to engage yourself in the mission. Otherwise, kung dai mo man namamatean, so namamatean kan mga tawong ini, you can never be an effective and efficient missionary. Kung tigihiling mo ang sa diri mo, iba sa sainda. Kaya baga ang Santo Papata, ansaro kan sa iyang dakulang imbitasyon, si Papa Francisco, you should smell like your sheep. Kung ano ang parong kan sa imong mga karnero, iyo man ang parong mo. Takon ang parong mo, pakuraban, or eternity, or lakost, bako mo kaparong sa imong mga karnero. Pero kung lakost man ang parong ninda, dapat tawan ka man ninda nin lakost. Tanganing pararehas, dapat ang parong nindo. Ibig sabihin, you should have that compassion because compassion, iyan ang minadara sa tuya tanganing kita magmisyon. Ang ultimo, maski nga ni permite ning tigigibo,
Pero dapat naman tandaan na importante naan mapadaranin trabahador bako kita. It is God the honor kay ining ubasan at mapadaranin trabahador. Kaya kaipuhan ta magpamiti. Pray to the harvest master to send more laborers to his harvest. Siya ang maduta sa puso nin lambang saro. Tanganing magpadara siya nin mga trabahador. Pero ining pagpamibi, bako sa nang itong sabi sa Tagalog na dasal ng dasal, pero parehas pa rin ang asal. Dapat sinsirong pagipag-ulay sa mahal na Diyos. Sinsirong paghagad sa satuyang kagurangnan. Tanganing ining dakulang misyon na igwaan simbahan. Ang kadakol na anihon. Ang realidad kan pagkukulang nin trabahador sa tuya ini. Asin sa tabang ni mahal na Diyos masimbagan. Sangaran ka naman, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Magpamibig ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, mga ako manlugod, gan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na Kagurangnan, namibibi kami danay na idulot lugodan osya kan sa mong debosyon sa imo na naguutob kan mga tugon kan banal na misteryo, asin mapangyaring nagahaman kan sa imong kaligtasan para sa mo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagutob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imo nin banal na banwaan, nagdupa siya kan pinapasakitan. Tanganing daugonan kagadanan, asin ipahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya, kaiba, kan gabos na santos, asin anggeles sa kalangitan, sarabay kaming minasabi.
kagurangnan, ikaranggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namibibi kami papanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat binaa kini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamugabos asin magkakan kainitay niyan sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi sa pagkuha niya man kan kagis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini taini ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan napapabulosan para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kinumdum kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumduman sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalogon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos sa santos na kay tupa na kapag-gaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na rin kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyoston na kaugalian nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahalean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiling sa langit, ang samong kakanon sa ruwal daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siling na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin nare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay nataligkas sa kasalan, asin mandigtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo.
Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Hesu panahona. Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa Indo, hari paghilinga, ang sa mong mga kasalan, kunin pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyang katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa Indo. Asin sa imong Iras espiritu. niya to sa lambang saroan inakong katuninongan. Peace be with you. Sa lakan habang peace be with you. Sa puso. Sa pag-amin sa iyo. Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinapan paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamadago sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa god paman sa kaibahan mo. Amen. Amen.
Mamibi kita. Kagurang na ninahagad miyan sa imong pagkaherak, tanganing ining mga Diyos no natabang, makaandam sa mong mga nalinigan sa mga maraot na gawi para sa fiestang maabot. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Awiton po niya to ang Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad declamamus, exules Filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordies oculos, ad nos converte, et Jesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilio ostende, o clemens, o pia, dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, ut dignificiamur a promissionibus Christi. oremus. Omnipotens sempiteri Deus vi gloriosi Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii tu habitaculum mi fece mireretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione et amor, ius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, anama, anaki, asin al Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Virgen de salvación, warasan, ang kaligtasan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Virgen de salvación, ay pauswakon, lin mga bikulnon. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ilaw ka sa dagat, ilawi ang buhay, yamong tagalbay. Ave, Ave, Ave Maria.
Thank you and good morning.